Nawr dwi'n mynd i ddangos i chi sut i arbed hwn fel GIF. Nawr cofiwch, mae marciau ar gyfer arbedau yn y dull cywir. So beth mae angen i ni wneud? Nawr y peth cyntaf yw, mae hwn nawr wedi cael ei arbed fel fireworks. So os fi'n mynd i File, Save As, dwi yn gallu jyst arbed hwnna fel fireworks, ble bynnag ar y cyfrifiadur sydd gyda fi fan hyn. Fi'n meddwl Pictures, GIF, a wedyn gallai rhoi lawr Sion Corn 1. Neu Sion Corn 2 de. A wedyn gwasgu Save. Nawr yn anffodus, os o'n i'n rhannu hwnna, fydd fe ddim yn animeiddio o gwbl. So mae angen i fi arbed fel animated GIF, neu GIF wedi animeiddio. So y ffordd i fi wneud hyn, dwi'n mynd i File, dwi nawr yn mynd i Save As, dim Save As, mae ddrwg 'da fi, Export Wizard, Select an Export Format, so yn gwasgu Continue, ac y fformat dwi eisiau ydy Animated GIF, so yn gwasgu Continue eto, ac ni'n gweld fan hyn, a wedyn fi'n gwasgu Export. Nawr mae fe'n mynd i ddweud fi ble dwi eisiau safio fe, so fi'n safio fel SC12 fyna, a fe'n mynd i teipio mewn GIF. Beth sydd fi'n cofio nawr, mae hwn yw'r un sydd wedi animeiddio, a fi'n gwasgu Save. Nawr, beth dwi'n mynd i wneud nawr, dwi yn mynd i agor yr llun yna lan, a gallwch chi gweld nawr sut mae'n edrych amser ni'n agor efo ni. So dwi yn mynd i'r lluniau fan hyn, dwi'n mynd i GIFs, ac os chi'n cofio, SC12, hwnna oedd yr un gwreiddiol. Hwn yw'r un fi'n gallu newid os dwi eisiau. So fi'n clicio ar hwn, dyma ffordd mae hwnna'n edrych. Nawr, ar y llaw arall, os dwi'n clicio ar hwn, hwn yw'r GIF wedi animeiddio, a chi gweld mae hwn yn edrych fel hyn. Nawr, ble fyddwch chi'n defnyddio hwn? Nawr, fyddwch chi'n defnyddio fe falle ar gwefan, neu falle ar cyflwyniad PowerPoint neu ar y blaen, ble chi eisiau rhywbeth i symud, neu gallech chi rhoi ar eich rhwydweithiau cymdeithasol hefyd. So, newch yn siŵr, amser chi'n anfon y gwaith mewn i cael ei farcio, bod e wedi cael ei arbed fel GIF wedi animeiddio, neu fyddwch chi yn colli marciau.